Hallelujah. Charles Elia wayengumuntu afana njengathi hallelujah. Wayengumuntu njengathi hallelujah. Wayengumuntu ofana njengoGoliath uGoliath ngoba yena wayena enyaweni wayena 6 ezandleni wayena 6 hallelujah. Amen. So Elia yena wayefana njalo wayefana njengathi amen. Amen. uGoliath yena wayemnje basidanga abafana uGoliath amen. Amen. So Elia yena yayinganathi hallelujah. Amen. Amen. Wayefana njengathi wayeqina njengathi wayenezimvo wayeneyibona kanjengathi amen. Thina siyabe ngamabhala haleluya. Ngizoyika wena maxesha amen. So no Eli wayehamba uyika haleluya. Futhi abanyigeme uzoyintombazana haleluya. Amen. Kuthiwa kwathi nentombazana utawujizabhele phaa ebabulela yabafika ubaleka haleluya. Akaye noyibona intombazana injani wathini baleka uyika ntoni intombazana haleluya. Uvipha intombazana kuthi wabafeli yathini yabulala aqomba mna ndizele hoya baleka amen. So Eli kuthi wayengumuntu ofana njengani because nathi kesoyike nayo isoyika haleluya. Then bayigeni kuthiwa wayelambile enxaniwe ebaleka ngale ntombazana edesert haleluya. Emveni kwako wabona umthi kuthiwa uhlamvutho haleluya. Ngena phansi kwawo laa mthi ngoku ukuthi umuntu xa inethumba kubekwa wona amen. Ethumbini lakhe haleluya. Ngena phansi kwalaa mthi phaya uthixo weza nezantaka kuthiwa ngamahlungulu zaphathela umbeko watye haleluya. Emveni kwako wona ukuhlula kwako wathi ngadika ngohambe ngoku uye laa ndawo kuzoyika yona amen. Laa ndawo kuzoyika kuyijizabheli yakhona amen. Wathi uEliya hayi ndivile uba laa ntombazana ndiyabulala bantuna sibeke lakhe kodwa kube ngifuna bakhona abuyaxoka amen. Uyoyika xa wathi phaya ugcobe uyewu ugcobe no-Elisha phaya enyanga uyobulala laa ntombazana qha amen. Wathi ngenxa yaloo nto haleluya esoyika haleluya. Kodwa nanye imini babile njengoba wayenjalo nje efana njengathi wakwazi uba andithixo ndiyathandaza imvula makhe inganetsi le kudlula iminyaka noma mithathu amen. Yadlula wathi mayibene iminyaka emithathu plus nenyanga eziyi-6 anganethi tu amen. Nyani uxo wawuva laa mthandazo ayanela tu imvula haleluya. Kodwa lo mntu ngumntu nje ofana kanjengam nawe amen. So ithi ye ngoku after ufike elaa xesha le-3 years 6 months wabuye wathandaza uEliya wathixo ngoku imvula thetha uba mayinethe hayi uthi anethe kanjani imvula haleluya. Yabona uba xa uthandazayo akufuneki umuntu oqaba ngoku uyoyikele ngenxa betheni ethandaza. Umncezile ufuneka umncezile ufuneka angahlambi angathambisi amen. Funeka umuntu onjengam nawo athini athandaze acele uThixo but ikho indawo endithandayo ekubizwa yilaa Bhayibhile kaSinasi amen. Bendiyifunde Sinasi bese wengeni ngokuzimisela haleluya. Ndovala abalindo ukuzimisela amen. Ubanoni ukuzimisela qha haleluya. So icebo endiunika lona namhlanje leloba abantu bonke bayathandaza amen. Nabantu bonke ababhale eBhayibhileni bonke babethandaza amen. noYesu ukuthi wetheni ethandaza haleluya. Cha into yabangela uba uEliya akwazi ukubopha imvula
iminyaka aphinde ayikhulule imvula iminyaka waye wazimisela. Amen. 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 Yabona ubuzimisele ukuthi uThixo uzimisela ngawe. Amen. Uzimisele ukuthi uThixo uzimisela ngawe. Uzimisele ukuthi uzimisela uThixo naye uzimisela kuwe. Amen. Hallelujah. Amen. So into endizana namhlanje leyo masitheni masizimisele. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba umuntu hayi ngiyathanda njena. Amen. Amen. Kanti umthandazo wami utheni akazimisela. Uyathanda because uyathandazile kanti ufuna ukuthandaza ngokuzimisela. Amen. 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 Thandaza ngokuqiniseka. Thandaza ngokuba serious. Amen. Thandaza ngokuzimisela. Amen. Hallelujah. Amen. Xa uthandaza ngokuzimisela uyakwazi nokunikela ngokuzimisela. Uyakwazi nokuqala enkonzweni ngokuthini? Ngokuzimisela. Amen. Amen. Baye lani bakubuye inkonzo ekaphresimiselweni. Amen. Amen. Kanti bachaza intoba umiswa 11 bakongena ngo-11 athintela nje. Amen. Umiswa umfundisi noba ushumayela kangaka